Hola mi gente súper fantástica, los amigos de Pirris Cúcuta. Hoy me encuentro en Bochalema y he venido a conocer el restaurante Mi Fogata, el fuego del sabor. Bueno, y vamos a conocer algunos de sus platos y la especialidad, el petacón de chocheco y aquí de la región. Así que conectadísimos a almorzar, ¿eh? ¡Vamos! Pirris, bienvenido al restaurante. Bueno, por aquí me dieron chance de entrar un momentito a mostrarles la cocina con el chef que les voy a presentar. Así que miren, bueno, les voy a presentar a uno de los chefs, porque aquí tienen dos chefs para ustedes. El parrillero Darío, quien va, les cuento que va para el Mundial de Parrilleros que se va a organizar ahorita en julio. ¿En dónde? Río Negro. En Río Negro, Antioquia, así que conectadísimos porque es tremendo chef. Así que este restaurante cuenta con uno de los mejores chefs parrilleros. Conectados soy yo. Y bueno, ya les quiero presentar tres de los platos más representativos aquí en Mi Fogata Bochalema, y es la parrilla Mi Fogata, que esto viene carne, pollo, cerdo, chorizo, mire, chicharrón, chinchulla y aparte decoradito con patacones de chocheco. Eso es tradicional aquí en nuestra región. ¿Qué me dicen de este chicharrón? Mire, escuchen. Y bueno, las entradas que le van a dar aquí en Mi Fogata, vea, chips de chocheco, vea. Bueno, y si han comido pataconas de diferentes clases, no creo que hayan probado estas de chocheco aquí en la región de Bochalema. Crujiente, hechas con chocheco. ¿Me escuchen esto? También nos ofrecen una hamburguesa de carne al barril. Vean esto, con sus maicitos, tocineta, un pan tipo brioche. Así que los invito a que vengan y disfruten algo diferente que van a encontrar aquí en Bochalema. Solo a 1 hora de Cúcuta pueden venir con la familia y disfrutar y pasarla súper bien. Sábado y domingos activos y lunes festivos también.